Ja, moin tosamen, ik bün wedder de Harm un wieder geiht mit Bauen. Wi hebbt letzten Deel, hebbt ji al sehn, wie ik Dings baut hebb, miene Warksteed baut hebb un dree Silos för Dünger un so. Un nu will ik mi hier so 'ne Halle henbauen. Denn kann ik aver miene Geräte ünnerbringen, so goot as et geiht. Un zwar alle de, de ik för Ackerlandbearbeitung bruken do. Ik mutt de bloots noch en beten utrichten. Nee, annersrum. De sall ok ja beten liek stahn, ne? Wieder trügge kann ik nich, oder kann ik doch? Dat is ja bold liek, ne? Ik hebb hier nämlich de feine Kante von Grubbern, wie dat. Dor wieder hen geiht nich, aver so geiht. Oder wacht mal. Dor kummt mi jüst en Gedanke. Ik will hum hier mal even wegfohren. Aver egentlich deit ok dat nix, ne? Meen ik, glööv ik. So, wo was ik denn? Ik was bi Hallenwerk. Ik hebb ja disse moien Hallen hier. Un de hett fief Tore, dat sünd veer Geräte. Dor geiht en Ploog, oder tominnst eerstmal kann ik hier Kalk un Dünger kann ik hier insetten. Kalk, Dünger, Ploog, Grubber un Seimaschinen. Denn hebb ik dat all in een Dingens, weet. Jo. Ach, nu mutten wi dreihn. Ik nehm mal an, dat dor, wo dat Förderdack is, vörne is, wa? Dat lett sik nu weer blööd dreihn. Wenn ik de eenmal rümdreih, word dat denn lieker? Nee, wa? Hopentlich bau ik de nu richtig üm. Oh ja, kunn woll. So. So. Zack. So, un wi hebbt noch 8000. Ik bün weer pleite. Köönt wi grilleren. Aver dat is ja mal en Anfang, ne? De heff ik noch nie nutzt. Denn mutt ik mal kieken, wo heff ik dat hier denn baut? Oh ja, doch. Dat lett wat. Mal kieken, villicht kann ik hier achtern ja noch Gras hensetten irgendwo. Dat mutt ik mal sehn. Un hier dat Stück, wenn ik dor nix mehr gebaut krieg. Hier kunn ik woll en Platz henmaken to'n Wasken un so. Geiht de Döör open? Nur für Personal. Dat bün ik woll nich, wa? Aver de gaht, oh, de gaht. Oh, hier, dor is Platz in hier, wa? Wat is dat dor? Also. Nee, aver de Döör geiht nich open. Na, is ok mal egal. Op jeden Fall, hier kummt hier eerstmal de Dünger mit Kalkmaschine hen. Von de haal ik mi nämlich noch en tweten för Dünger. Aver solang wi keen egenet Land hebbt, bruuk ik den Kalkstreier nich. So. Aver wenn ik de ganz na achtern dörfohr, denn is hier noch Platz för 'ne Kalkmaschine, de Tank. Denn kunn ik hier nämlich de ollen Big Bags hensetten un so, de ik hier noch hebb. So, denn kummt hier de Tegen. Disse Plögeree hier. Oh. So. Ik kann ganz na achtern. Hier an de Wand. Oh, en beten wieder röver hier. Dor mutt noch mehr in. So. Afsetten. Un denn, oh nee, dor geiht ja nu nich mehr. Ik hebb hier ok denn, ah, hier hebb ik ok noch en poor Dinger schon. So, dor kann denn de Ploog tegen. Wo lett dat denn von hier? Och, dat geiht egentlich. Blots ja, de ene, dor mutt ik mi noch wat överleggen. Dat is so'n Lock. Aver ik mutt ok ja irgendwo en Lock holen, wo ik dörlopen kann. Wenn ik mien Naber mal mit Kohschiet besmieten will oder so. Man sücht ja gor nix hier. Hier bün ik ok verkehrt. Dor sall ja noch de Dünger tegen naher. De Kalkmaschien. So, de Pieler hett nu ok 'ne Macke, de is nu ok in Wald. De ok. Nee, dat is egentlich so, wie ik dat geern wull. Kummt de denn doch mittig in? So. Denn mutt dor een Grubber tegen. Villicht krieg ik naher de Seimaschien hier in. Also, ik kann beter in Innenansicht fohren as in Butenansicht. Sühst du, hier hett sik ok al weer so'n Buckel opwölvt. So, de Grubber. Un dor möten denn de beiden Seimaschinen hen. Dat passt ok. Ik kann ja noch beten wat röver hier. Dor gaht denn ja woll noch twee Seimaschinen in. Aver bit nu, ik hebb denn nu ok eerst ene Seimaschien. So veel is dat ja noch nich, ne? Ja, de Big Bags haal ik hier ok weg. So, de Seimaschien. So. Ja. So kann man denn ok fein ümtolopen. Villicht kann de hier noch. Mutt man mal kieken, of hier noch 'ne Seimaschine vörgeiht. Denn harr ik dat all in een Huck. Dor kann ik de, so'ne Eenzelkunst, ah, dat is ja noch dicke. Ja noch dicke. So, du kunnst denn hier stahn. Eerstmal. Un denn kummst du noch. De klingt, as wenn du en Außenbohrter in hest. Aver dor mutt ik mal kieken, wenn ik de dor mit instell, of dat nich bi't Repareren stören deit. Aver dor mutt ik mal kieken. Aver denn heff ik ja eerstmal allens ünnerbrocht. Denn mutt ik mi villicht noch en lüttjen Stapler oder en Frontlader besörgen, dat ik de Paletten inlagert krieg. So, wenn ik mi wiel hool, kummt de hier. Na. Dor maak ik keen Sorgen, ik schaff dat noch. So, un hier kann denn ok noch allen annern Klinkum tegen. Nu will ik mal weten, kann ik hier noch arbeiden? Heff ik denn noch Platz? Wenn ik denn mal wat vernelen will, denn Oder reageert de denn op den groten Trecker? Oh, dat geiht. Denn kann de Trecker dor stahn blieven. 2 Euro. Dat geiht, sauber. Dat warrt woll. Dor mutt ik denn ok ja noch en Plätzken för söken. För den Ballenwagen. Dat is Schiet, ik kann ja mit den Drehschemel nich rückwärts fohren. Dat krieg ik ja nich gebacken. Kunn ik fröher in Real al nich. Den kann ik eerstmal dor achtern tegenstellen. Eerstmal. Tü, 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 tü. Dor mutt ik mi denn bi Gelegenheit noch mal 'ne Halle boen. För Hänger un so. Dor kummt ja noch mehr. Maidöscher un so irgendwann, ne? Oder wacht mal. Holt jo fast. Big Max holt jo fast. Na, dat kann ja wat worrn. Ik heff doch seggt, ji sullen jo fastholen. Weren de denn gor nich verankert? Tja. Heff extra seggt, holt jo fast. Aver nee. Siehst, segg ik ja, ik kann dat nich. Ik kann mit de Dinger nich rückwärts fohren. Oh, aver hier kann man mogeln. Entschuldigung, kummt nich mehr vör. Nee, is ok keen gode Idee. Hier, ik wull dat ja geern könen, ne, aver ik kann dat echt nich. Wenn ji mal een lachen will. Nee, dat krieg ik nich hen. Ik kann nich mit Dreihschemel rückwärts fohren. Ik kunn natürlich mal wat anners utproberen. Dat hett fröher ok eenmal klappt. Aver wie geseggt, man kann ja mal utproberen, aver ik kann dat nich. Nee. So, oh, geiht doch, geiht doch. Entschuldigung, heff mi versehn, ik kann dat doch. Na ja, is zwar nich ganz so liek, aver Hauptsaak, ik bün dat Schietding los. Seh de nich duern. Ja. So, denn geiht weer, in'n nächsten Deel geiht weer an Geld verdenen. Ik weet zwar noch nich wat, aver ik kann ja mal kieken, villicht gifft noch wat Günstiges. So, nu kann ik de Dören fein dicht maken. Un denn seh ik von ganze Elend nix mehr. Hallo. Huhu. Segg blots, de klemmt al. Ach hier, dor sünd ok ja solke Sensoren dor. Aha. So, kann man von dat ganze Elend nix mehr sehn, wenn man günstig kickt. So, ik weet zwar jetzt nich, wo lang disse Deel is, aver ik maak jetzt mal Sluss. Ik hebb ja den letzten Deel, de Opteknung al maakt. Ik hebb ja al 3 Stünnen mit den Düngerstreier rumhanteert. Un ik dürf dat lang gucken. Of wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm als nächstes? Oder, oh Gott, wat is Harm, wat is dor denn för, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Hebb ik noch Licht an? Ja. So, ik wünsch jo wat. Bit dahen. Winke.